Hi everyone! Siya ni Dennis Gabriel Alipio, reporter iti DCRH Metro Manila, news stringer iti GMA7. May isa ka pong stroke survivor, 5 years ko nga stroke. You know what? Half body, na paralyzed iti bagi. Although ada iti recovery iti, yung babayan ti panag-usap iti because alalisto, iti panag-recover iti bagi, mga pagnakon, ken kasman ganyo, pimpintas iti speech ko. Nagsubli po iti normal nga panagsalita ken kastameten pimintas pay iti circulation iti bagi idi na atake ak nagkaroon nak iti nervyos every time adda natay sumken nga madiarik na gapot iti ata ko mistro ko manen ken babaen iti parusar ko iti tibikos nekat di anxiety nekat ti insomnia ken iti over fatigue isu nga kadagiti pada nga ni stroke. Kung sa tibikos, kaputa very effective, mamimpisan nga balbaliwan na, itirik na, kagastamitin iti panunod tayo. Tibikos, the best.